Borba la mo ka chani. Wana ye district mo wala ki foro nyim e Uganda ni olo. Aya be pa odi ti ka man. Odi konyo wa weka po ano ki tuo mo ma pat chalo alsas ki kiri kuri tuo mo kana ma pola ta. Kinyin kilungani akelo mere. Kakana chuli district ala mo parish mamega pangira kumbiri chani akelo dek mo manak ma mira yobone borbu kai ki borba walwoni bilinyanya era mamega ni ana toya abichera ka terene yo ma ki tere ka man ino bilinyanya mutwa rubu ki ngo kila chere ikero nyanya iye ikero tungulu ki kero ngo magadi ye ki borba walwoni karetana jumu kan gilwoni ngo gilwoni magadi ikide yubu ku di pinga waka watimu gen enini borba la mo ka chani wana ye district mo wala ki foro nyim e Uganda ni olo aya be pa odi ti ka man odi konyo wa weka po ano ki tuo mo ma pat chalo alsas ki kiri kuri tuo mo kana ma pola ta kanyima kanti dek ma kumbira bichera ka yubune borbu enini bilinyanya mutwa enini la chere eni tungulu nyanya odi den kado mono den kado chuli ino bilinyanya mutwa etworo kitini kimune ate timone ne bilinyanya mutwa pitian lok ma weka watere ki borbo kuja borbo ti season ariyo season me kot ki season me ching kar eni watiga donyo season me ngam me kot peke maga eni ni pchalo bilinyanya eni ma weka watwoe kamani chan dek ti borbo kuja ki tuo pa ping bana tie wangare mukana wa moya mukana wa tere madiak ikar manu watiga fu wa pero cham wa tere madiak en madung wa kwanya cham odong ki poro no fu wa te kwor season mukana me ngo me pero kuri mukana no gen ma mera wa cham no madiak peke en wa tuo eni ni atwoe weka ngo konyo wa ki ngo ki gina chama eni kumbiri la chirina ti plate achero kong ka luoko chilo mi ye ni o ki pi maleng eni nyanya na mier ka luok pi chilo ki ye makada achero ka chako ngolo ne anda tiga ngwar tungulu na atiaka no ngo yobuga wen dong nong kero ne kan wek dong tingo wek chieke dong tede ne dong enini kumbiri kada kero dong mache kana no deka kero onye dong ga eni wen eni rabi tiyo kere ma gekene pitian lok ma weka tiyo ki gen enini kero wek ngo wek dek po bed ma wach ki bene ka ibi chamo tin kada wadiko iromo ger chamo ne eni bitero medwonge bibere dekeka para bic piero ya
Atingo dong kikeno ceko dong acito dong ka timo ka rubone dong kudi inongo kong dek ionyo ka mapat cako kong ki pige ionyo pige ipiyo maber ka dong ipiyo dong ki dong inongo dong kom dek dong ionyo dong irubo dong kudi ki dong ibilo kadene. Man dong ne ti dong ka timo ka piyone dong. Atyeko piyone acito dong ka bilo kadene. Deka dong mit. Eni ma atye ka gonyone ni moko kal. Eni ni moko gwana. Acito ka rubo moko gwana ki moko kal. Man no dong onyo dong kwon no dong imito dong myene ka iweko kong twak kong pi dakika mo 5 to 7. Tumo pud dong akwon dong kwana dong ti dong ka twak no eni keto kaman. Ka tye ka twak irubo mo manok. Pi wan macalo wan acudi, kwon eni macol kwon ma mego ma wan wadongo kwede. Ki bene kwoni pi wawilo awila wapuro apura. Ki dek eni bili nyanya wapuro apura i poto ki yako ki yako ocek wakwanyo wacamo mukene watero wacato. Ki dong me aryo gin mo wawilo awila ki kany lacede eni kit ma myero inong kede iromo nongone icuk aidha iromo gamo iromo winyo yub pa lufu ki radio ka gitye ka advertising ka itye miyo kwena me cam ma myero ngat mo owil iromo winjone ki radio nyo iromo wilone ki icuk ma bene no wile pe tek none bene pe tek. Tam ma miyo botgi gibi cako wilo dek mapat ki icuk aidha giromo tic ki dek pa luloke onyo gitiyo ki dek pa kaka mapat wek goyeng gin ma gimito no. Kaka idwong ata kany icuk bene no gin moni ma imaro tye ki moni ma no pe imaro tye iromo cito ka mo keken ki pi imito moni me acoli neni. Ki dong ber pa dek eni acito ka wachone kuman. Kare ni two madwong tye iromo bedo ni two cwiny onyo two mo mere ma kelo arem eni kom ga ma dano camo. Ki bedo ka tic ki moo dek acela eni iromo nongo two mogo calo ulcers calo ngo two mogo madwong ata ci ki bedo ka camo ka camo dek odi konyo in weko pi nongo two mukene ni ki konyo in miyo gubu madwong i komi. Ki bene me aryo lutini mo ke calo itye ki latin matidi odi eni weko cogo pa latin bedo maber. Ki dong me agikine dong eni medo gubu weko komi bene bedo maber ca weng pi jony nongo itye ki kero me fu matek onyo me tiyo ticci me timo ga mogo madwong ata.